Nos ta bai p'e, rumannan, nos ta bai p'e, nos ta bai studia riba djasabra diesun di yanüari, pero risibí e kordial saludo di semper di bo amigu Boyce Edmond Isidoro direktamente for di akinan, e studionan di Solushon TV i ku e pas i trankilidat di Dios ta sigui reina ku bosnan na unda ku bosnan ta. Mi máksimo deseo si ta m'a kaba di hasi mi orashon, mi ta ora ku abo tambe ta hasi di bo, Ya ku nos lo por tin un mion komprendimentu kiko Dios ta bai papia ku nos dor di e lès aki. E lès di djasabra diesun di yanüari. E tin un título tambe. E título ta Komplasiente na Dios. Nos ta bai lesa pa e studio di e siman aki Lukas diesinku diesun te ku 32, Sonfania tres diesshete, Efesionan sinku 25 te ku 28, Isaías 43 kuater, Romanonan ocho unu, tambe ocho ocho di Romanonan i Marko nuebe diesshete te ku bintinuebe. Ku nos lesa e tèkstnan akí, nos ta un bon bista, un direkshon kiko e lès ta papia ku nos e siman ku ta drenta akí. Kada lès tin un tèks di memoria. Kada lès, e promé lès di siman nos ta un tèks pa nos bai memorisá. I e buki esaki e bia aki for di Sofania tres diesshete. E ta bisa, Señor, bo Dios ta ku bo, e un héroe ku ta trese salbashon. E ta bria di felisidat pa bo. Su amor ta duna bo bida nobo. E ta kanta, e ta dal gritu di legria pa bo motibu. Amen. Imaginá e siguiente senario, un mucha di sinku aña ta bin serka su tata ku un regalo mal lorá riba dia di tata. Eksitá e ta duna su tata e regalo. Imaginá bo ku e tata ta bisa, Mi yu, mi no gusta bo regalo. Finalmente, no tin nada ku bo por duna mi ku lo agradá mi. Tur loke bo por duna mi, mi mes por kumpr'é, i loke bo duna mi ta sea kumprá ku mi mes sen òf traha ku material ku ami a paga p'e. Pues, tene bo regalo pa bo mes, mi no tin mester di dje i mi no ke esei. Pero di tur manera mi stima bo. Ai, kiko ta pensa di e tata aki su reakshon? Palabranan manera sin kurason, friu, insensibel ta bini na mente. Ta asina ki Dios ta kontestá nos? Nos por agradá Dios realmente? Pa difísil ku e por ta imaginá, asta nos komo ser kaí, korumpí pa piká, inkliná pa maldat, sí, Nos por agradá Dios. Ku otro palabra, Dios no ta mira nos ni e regalo ku nos trese ku e aktitut di e tata ei. Al kontrali, nos por agradá Dios, pero solamente atraves di Kristu Hesus. Amèn, amèn, aleluya. Fèfelu, un ilustrashon ta bunita. Oke, ami a kaba ku mi parti, mi ta verwagt ku abo tambe lo hasi bo parti, manera semper mi ta bisa bo, share, sali afó bo share. I no a keda mi nada mas, nada ménos di despedí for di bo stan i te mañan ku Dios ke. Mañan nos ta sigui kayente kayente. Kandela!